Dovolenka pre každého, tak znie slogan medzinárodného veľtrhu cestovného ruchu GO v Brne, ktorý sa zameriava predovšetkým na výjazdovú turistiku. Okrem domácich cestovných kancelárií a agentúr sa v tomto roku zúčastnilo takmer 800 vystavujúcich firiem z 21 krajín sveta. Oproti minulému roku je to nárast o 30%, čo svedčí o jeho kvalite a záujme verejnosti o cestovateľské informácie. Veľtrh Region Tour, ktorý je k nemu pridružený, je nosným projektom na podporu cestovného ruchu a incomingu v Českej republike. Každoročne sa ho zúčastňujú kľúčové subjekty a osoby s rozhodujúcimi právomocami v jednotlivých regiónoch. A vítězství v kategorii nejlepší cestovní kancelář pro cestovní kancelář GO Tour Plus. Cenu převezme pan Jiří Hájek, majitel společnosti GO Tour Plus. Vítám vás přestánkem CK GO Tour Plus, cestovní kancelář, který na českém trhu existuje už 19 let. Něco, co je zajímavé, je, že GO Tour Plus dělá Černou Horu, Turecko, Chorvatsko, Řecko, Bulharsko a nově Albániu taky. Něco, co musím speciálně říct, je Černá Hora, odkud aj pocházím. Černá Hora je nádherná země, kde my každý týden máme přes 2000 klientů. Lítáme z Prahy, Brna, Ostravy a Pardubic. Opravdu Černá Hora je kousek, je to jenom hodinka letu. A něco, co je zajímavé, je, že v Černé Hore děláme aj pobyty pro seniory. Je to speciálna nábytka, dotovaný pobyty pro seniory, kde seniory například za 9990 českých korun dostanou se za hodinku letem do Černé Hory a mají v ceně plnou penzi, výlet zdarma, ubytování v 3-hvězdičkovém hotelu, který je přímo na pláži. Něco, co je taky zajímavé, v Černé Hoře děláme aj ozdravné pobyty pro děti, takže opravdu velká nábytka a nejenom, že doporučuji Černou Horu, ale i ostatní destinace, které jsou například v Turecku, kde máme taky klubové hotely, Bulharsku taky a taky v Řecku. Nevím, jakou máte zkušenost s cestováním do Slovenska. Troufnu si tvrdit, že je to nádherná země, která je neprávem opomíjená. Řada klientů, ať už z Čech nebo ze Slovenska, míří do Chorvatska k jejich krásnému Jadranu. Nádherná turistika, cyklistika, mountain bike, jeskyně, úžasná krasová oblast. Máte-li rádi moře, zajedete si na západní část, je tam pobřeží Středozemního moře. Pobřeží není dlouhé, je to pár desítek kilometrů, ale věřte, stojí to za návštěvu. Pozývam do regiónu Pienina, Zamaguria, kde vlastne prezentujeme s kolegom pánom Gondekom región náš, bohatý na veľmi veľa prírodných krás, s jedinečnou atrakciou, ktorá málo kde sa robí na svete, s plavom Dunajca na pltiach, možnosť raftovania, možnosť požičovní horských bicyklov. Ja som chatárom na chate Pieniny, kde putníci, ktorí splavia turistov dole po Dunajci, po rieke, musia všetci ku mne na moju chatu prísť. A síce história Dunajca splavuje z mojej rodiny, môj pradedo Gašpar Gondek bol jeden z zakladateľov pultnictva na Dunajci. Ale síce ja nerobím pultníka, robím chatára, 25 rokov na chate a ľudia, ktorí prichádzajú turisti k nám, príde denne 1000 až 1500 ľudí, turistov z celého sveta. Tak u mňa nachádzajú dobré stravovanie od pikníkov až po normálne klasické stravovanie, kde počas celého dňa letnej sezóny turistickej od apríla do októbra vyhráva gorálska muzika. Takže všetkých turistov pozývame na Pieniny, kde prakticky končia na poľských hraniciach. Hostia, ktorí sú ubytovaní v Tatrách, na Spiši dookola, tak jednodňové výlety robia na Pieniny. Prídu ráno okolo 10. do kláštora, splavia Dunajec, u mňa sa naobedujú, vypijú, zabavia sa a pokračujú ďalej na Staroľuboviansky hrad, zámok, ktorý máme tiež pekný a pozývame samozrejme našeho regiónu. Kto nebol na Pieninách, není Slovák. Naša spoločnosť splavuje Dunajec na dvoch trasách, to je na trase Majere-Lesnica a potom, ak majú turisti záujem ísť do múzea v Červenom kláštore, vieme pristaviť prázdne poľte tam a vlastne naši sprievodcovia putníci, nie je to len slovenský, ale máme chlapcov, ktorí rozprávajú po rusky, po anglicky, po nemecky, po polsky, takže nie je problém odviesť hociakých turistov, ktorí k nám chodia vlastne z celého sveta. Firma
Sherry Trade nabízíme tyto nové mobilní domy, které pochází od firmy Polymobil. Je to slovinská firma, která je na trhu 2 roky, takže bych řekl částečně nová, ale tyto domy jsou ve velmi dobré kvalitě, máme s nimi dobrou spolupráci a jsme schopni vlastně tyto domy dodat, dovést, dělají se přímo na zakázku vyloženě pro klienta, který si sám řekne, jaký dům by vlastně chtěl, jaké propozice toho domu, jestli ho bude chtít používat pouze v létě nebo i v zimě, kdy se tyto domy dají zateplit a my vlastně podle toho zadáme výrobu toho domu, který se vyrobí a poté ho dovezeme přímo klientovi na místo. Zdravíme vás tady z Brna na veletrhu Go Region 2013. Jsme šťastní, že jsme tady můžeme být s vámi. Já tady bydlím už 25 let, ale to je můj sen, že můžu vám tady představit o Vietnam. Vietnam je krásná země, myslím, že je jedna z nejkrásnějších zemí v Asii. A my máme Halong, zátoku Halong jako jeden z 7 přírodních divů světa, který právě v roce 2012 uznaný celosvětově. A my máme 3000 krásných pobřeží, což tady chybí v České republice. A taky máme velmi krásné golfová hřiště, nově postavené. Príjemným spestrením programu bolo aj originálne predstavenie sa 13 miest Českej republiky a tiež Bratislavy, hlavného mesta Slovenskej republiky. Počas gala večera modelky predviedli spoločenské šaty z dielne Márie Zelenej vo farbách českých a slovenských miest. Tohtoročnou novinkou je aj festival krajových špecialít a regionálnych potravín Reg Food Fest. Na jednom mieste koncentruje ochutnávku špecialít nielen z Českej republiky, ale i zahraničia.